Það sem að var hér að ræða var það að það er búið lengi verið að tala þessi stjelmál. Það vilja allir á Snæfellsnesi komast í stjelina. Það því miður ekki svigrúm til þess. Hins vegar eru sumir bátana í Grundarfirði við stjelveðar, aðrir ekki og mjög mismunandi tekjur á milli viðkomandi sjómana. Við töldum að allir bátar, bæði í Grundarfirði og Stykkishólmi, ættu þarna að hafa sama rétt og þess vegna var þessi ákvörðun tekin. Bæta við þetta, hvers vegna var þá þeirri vinnslu sem fyrir var í Grundarfirði ekki veitt vinnsluheimildin að þessum þremur bátum sem að bátana bættust við, það er að tvöfalda fjárfestinguna í vinnslu húnaði? Já, við ætluðum okkur ekki að bæta við vinnslu, hins vegar kom það fram hjá þeim aðilum að ef að svo yrði að þá færu þessi bátar endanlega í viðskipti til þess aðila, en þeir höfðu tveir af þeim verið í viðskipti hjá hinum. Þannig að þetta er nú því miður oft erfitt að samræma þessa hluti. Það er ekki bara spurningin fjárfestingu, það er líka spurningin að taka tillit til aðstæðna sem verða að gera í þessu tilliti. Gjörðu svo. Nú, ég verð nú að segja það, ráðherra, að ég fæst nú bara ekki til að trúa því að þú hleypir þessar litlu olíuverðshækkunni í gegn sem þú ert að tala um áðan, nema að bæta það einhvern veginn. Nú, spurningin sem ég ætla að leggja fyrir þig er, hvaða stefnu ríkistjórn tekið í endurnýjunar málum á flotanum? Nú er hann togaraflotinn þá sérstaklega og bátaflotinn mun eldri en togaraflotinn er að meðaltali 10-11 ára gamall og komið einhver endurnýjun. Nú, menn standa ekki undir því að byggja nýskip, en er þá ekki rétt að taka einhverja nýja stefnu upp hjá fiskveiðisjóðinni? Ekki varðandi það að menn fái endurnýja sinn skip, þar á við aldið. Já, það hefur komið fram hjá mér að ég tel ekki vera svigrúm til að stækka flotan og það verður ekki hægt að veita nýjum skipum veiðileyfi á þessu ári, það vil ég taka stýrt fram. Hins vegar verður náttúrulega alltaf að taka slíka stefnu til endurskoðunar á hverju ári, þannig að maður getur ekki talað alla framtíð, það þarf að sjálfsögðu að hugað endurnýjun á flotanum. En ég er alveg sammála þér um það að það þarf að fara í verulegar endurbætur á mörgum skipanna og til þess þarf að breyta lánareglum. Ég vænti þess að það verði gert, til dæmis að því að varðar togarana og menn hafa gert þar skynsamlegar áætlanir sem er rétt að vinna eftir. Menn, þú beitaði fyrir því, Halldór, að því verði breytt á vegum fiskveiðistjórnarreglunum, svo verða þetta framkvæmd þessar aðgerðir? Það er mjög langt síðan að ég hef bað tillögur frá fiskveiðisjóði það mál. Það eru allmargir mánuðir síðan en þær eru ekki enn komnar en ég vænti þess að fá þar fljótlega. Þú baðst orðið í öftustu röð, fyrirgefðu Einar, það var einn á undan þess. Já, ég ætlaði bara að skora á ráðherra að beita sig fyrir því að tryggja verkafólk í landinu fulla vinnu allt árið. Já, ef ég því miður að þá er það nú ekki bara í mínu valdi, það er nú fiskurinn í sjónum og stýliðinn í hafinu og aðstaðan á mörkuðunum kringum okkur sem að ræður nú meira það en ég. Einar Gjörsson. Langaði aðeins að bæta við spurningu Magnúsar hérna áðan, varandi endurnýjun og viðhald flotans. Ef að til þess kemur sem að virðist fyrirsjáanlegt að grípa verður, að fara verður í umtalsverðar viðhalds og endurnýjun og framkvæmdir á flotanum, verður útvegsmönnum gert það að skildu að skipta eingöngu við íslenskar skipasmíðastöðar eða verður mönnum gert að kleift að fara og leita erlendra tilboða í þessi verk? Já, ég mun ekki gerast tillögum aður það að skilda menn til að skipta við innlendar skipasmíðastöðar. Nú, sjávarútvegurum verður að keppa á erlendum mörkuðum við mjög erfið skilyrði, ríkisstyrta sjávarútveg annars staðar. Og meðan að slíkt ástand er að þá hefur hann ekki efni á því annað en að búa við kjör sem að gilda á alþjóða mörkuðum og ég mun ekki gerast tillögu með öðrum annað. Þú hefur lengi beðið orðið hér. Já, ég hérna, það er í sambandi við þá miklu umræðu sem er í sambandi við byggðastefnu og menn tala gjarnan jákvæða byggðastefnu. Ég tel að jákvæðu sjávarútvegur þýði í raun jákvæða byggðastefnu. Því sé það grundvallaratriði að það sé svo búið að sjávarútveginum að hann sé jákvæður. Aðeins í sambandi við umræðuna áðan í sambandi við fristi togarana.
ég held að það sé alveg ljóst að þessir aðila núna sem eru að spökular í því að reyna að koma sínu skipum í þetta horf, þetta er fyrst og fremst sjálfsbjarga viljetni hjá þessum mönnum. Þeir sjá ekki út úr því öðruvísi en að reyna að auka tekjurnar og þeir ætla sér að reyna að ná þeim þannig. Þetta gefur vísbendingu um það að hráefnisverði sé og látt. Takk. Örstutt þetta, Halldór, við erum það bil að... Já, þetta er nú ekki bara spurningin byggðastefni, þetta er spurningin grundvall fyrir þjóðfélagið og það er nú því miður að þá hefur ekki verið nægilegu skilningur á því í þjóðfélaginu hvað sjávarútvörun er mikilvægur og umræða hann hefur verið mjög neikvað á undanförnum árum en hafa raunvel að vilja rekja allar ófæri þjóðfélagsins til sjávarútvörsins en það er nú annað að koma í ljós og ég vonast eftir því að menn fái betri skilning á því hvað sjávarútvörun er mikilvægur. Þetta með hráefnisverðið, það sé of lágt. Það er að þýleitinu til rétt að kostnaðurum við veiðarnar er of mikill og ég tel nú að með þeirri fiskveiðistefni sem við fylgjum hefur okkur tekist að draga úr þessum kostnaði og þessum erum á réttri leið og það er jú til bóta. Nú þetta verða því miður, það hafa margir beðið orðið en við erum komnir nú þegar langt fram yfir tímann, við verðum að láta þetta næja. Ég þakka spyrjendum kærlega fyrir komuna og þér Halldór Ásgrímsson fyrir svörin. Þessum þætti lokið og við bjóðum góða nótt.